O tu nei malayo manu, o le malayo nu le lei, mawhaututu le seunga a wale whalele ngā fulu, a le manuula le seunga leo waifu nei le aso ma utu lima, o lo fia foia tata, ia o le aso wa o whawhale nei ali o le seunga. O longo foi le fua ma le paoa wa o tu manu, a le tu longo longo. Ai momoe ona o whātulou ma o whawheloa e ma whātalofa wā le paia o le taeao o le aso o le toetu o le alii o le aso sā se fulmalaiwa o le waitausanga ma sani. Paia ma tūlanga ia wā foe o le nu o le tua e tū foe a helia. So ai maniti tino e pisanga pe o le upo e whaile a fioanga o sa whapito ma sana malasa. E tu foi ali lia maunga ni ua e peo fitalenga nai maunga le atu fiti. E whaing tau sa moa o le waa whau whingata. Ma yo pito whanua sa sa e se e pā ia pito whanua sifu. Wāle fili o le waa sa. O le waa sa o le tu fiti e peo fitalenga ia sa le mau. Le ai foi seisi na te toe atu mtau luluina le whale o Samoa ua o mai o na atu fule tua ama mātua o lango mau mai tia sā. E tau ia ina ia sā ua le mau ai ngō fie. Se leo whatau waa e whatalofa ma whaala whailoa i atu ai. E le ngata i lea whamanui atu le aso tamā. Samoa ma le lalolang. Tātou mapu i whale matu. Tātou te sula le alofa o le tua, mo moli lo soifua ma lo tātou wola. A wā, ia le tua, ma lana pule wha soifua, le alofa ma le anga le lei ale le nei takala mita o le Eukaristia. Nei fo tai au, ia e fo inai alo ma whanau, ia o lo whamnatuina o lato waso soifua le li o Sam, e sau, tolo no lus fu maratasi tau sanga le nei aso. Ia whape foi Jeremiah, a tolo no lus fu tau sanga, whamnianga o le aso tamā, mai se le tamā ia alai. Ia whape nāna a mia le tua i se teimi talu ai nei. Manuia tele le aso tamā i lunga le langi, le malo le tua, ia mafutai foi manisi o hainga. Lua o le tua mai e tātou wifo i le tua e ala i le tātou whasifonga ma le tātou whainga taulanga i le suafo le tamā. Ma le alo, ma le angang pa ia. Ia whātasi o le alihi ma o tau. O le tua e alofa. E ato tua lava lona le lei, e pangalea ia tātou te masasei tele o taimi. O no lo tātou vai wainga ma le whaiwalo whilima o le tangata e se. Le whaiwalo whilima o le tua, o le alofa. Ana le tātou te whātonga ai ma le loto maulano, ma le loto Samoa. Whamangalo i tātou te haunga i luma ia te ia i nei whainga taulanga. Oh
mai tātou le tue o na mana uma, whamangalo I tātou I tātou on sala, tai I tātou I le ola e whāpapau. O le vinga I le tua I le au pito lunga. Le tumumana mansoi fuai whāwawau, o lo wanganga na whai ai mātou mauwhana, o mātou mita I le tau te mau e. Ia e whātupula ia lo wanganga I te tono ai mātou mai o mātou taunu atua I lo mātou to whinga o wholowholoi. La mātou te talo le ala tunu mātou ali Jesu Keriso lo walu, ua soi fuen pule whātasi mai, Male anganga pa ia, o le tua mo le whāwawau lava. O le folanga mai le tusia mua tupu. Ia e tu I le maunga I luma o le alii. Ua o iai o ia I le ana. Ua ia no fuai. Whaauta foi. Ua o mai a te ia le fionga le alii. Ua whaapea mai a te ia. Eli ai. Se ala mea e whai ina. Ona whetalai mai lea o ia. Ina aluia oi fafo, ma e tu I le maunga I luma o le alii. Whaauta mai, wa fio ane le alii, o le matangi te telefoi ma le malosi, wa le peti ai maunga. Mama momo ai papa I luma o le alii, ele I ai le alii le matangi. Ua muli le matangi o le mafui ele I ai le alii le mafui E muli le mafui o le afi. Ele I ai le li I le afi.
E muli muli le afi, o le leo file mu ma le ititi. Ua whaalongo ai Elia, o na ufiufi ai lea o ia, e ia o na mata ilo na ofutele. Ma alu I fafo, matu I le ngutu o le ana, whaauta, wa o mai ia te ia le leo. Ua whaapea mai, Eli ai, se ala mea e whai ina. O le upu a le ali. te whetalai mai a manuia lona no. Atoa maona tangata mio atua. Ai awa ni lato toi liu atu I le valea. Tala na fa ola tanga ye wa matata ya te ya ina ya tuma wa iluma o ya le mamalu ilo tato no. Fama oni ua la feta iai ole a mio tonu male file mua la fea songi e tupu ai le fama oni ai le la lo langi e vavai fofoi le a mio tonu mai le langi. Mai lava le ali le manuia e fua mai foi e lo tatou lau le ona lava fua e mua atu I ona luma le a mio tono na te fatu mawina foi ona mai le ala. Folfolanga me le tusia Roma. O te mawhaia o na fia na tema o au, ona o uso. O le upumoni o te whai atu ai I luma o ke riso.
o te le pepelo. Ua mori mau mai ia te au, lo uloto fua te ifo i le nganga pa ia. E tele lo whanua noa, e le au noa fo i le popua ngā o lo uloto. A wā o te mawhaia o na fia na tema o au, ia te ama ke riso, ona o uruso. O lo u a inga i la le tino, o sa i sa rae lu i la tou, o ta mawhai i la tou, ua iai fo i le mamalu ma whea ngainga, ma sauninga o le tūla fono, ma le tapua inga, ma upu na folofola ina. O ia te i la tou tupunga, ma ia te i la tou fo i ke riso i la le tino, o le pule au au ia, o le atua e vi ia e whaavavau. Amene. O le upu a le ali. Tarai mai ia te au, o te aluatu ia te oe lunga o le vai. O nau nai lo lea i e sui o na so e o ae i le va. E mua atu ia te ia i le tasi a ai. Se ia tu ina atu e ia le motu o tangata e o. Tu ina atu e ia le motu o tangata i o. O na maliwa e lea wa na o ia i le maunga e tatana. Wa i le afi wa na o ia sa ia. A o le waa ua i totonu o le vasa. O whelafua ina i le sou. A wā uangi mai luma le matangi. Mali watu Yesu ia te i lātou i le leo leonga e whā o le pō. Ua savali i lunga o le vai. Wa i loa mai ele au so o ia ua savali i lunga o le vai. Na lato watu vale ai lea ua whapeane. O le aitu. O na lato uio ai lea i le mātata. Whetalai atu lo leo Yesu ia te i latou. I otou loto te tele. O a ulava. Au atou te mātata. Tali mai Peteru ia te ia leali e. A whai oe. E whetalai mai ia te au, o te aluatu ia te oe i lunga o lene vai. Whetalai atu ai leo ia, i nā sau ia. Nā alui fo ai leo Peteru na i le waa, ua savali i lunga o le vai e alu i a Yesu. Ua vaaio ia i le matangi ua te tele, o na fefe ai lea, na afu ai lea o na ngoto ua alanga mai, lea li e whaola mai. Apa atulo leo Yesu o lona au, tango ia te ia ua whape atu ia te ia. O oe nā, le whātua tua i te iti, se ale mea ua e māsalo salo vale ai.
Na lawa i lea i le waa, ona malua i lea o le matanga. Na o mai i lea o ena i le waa, ua ifo mai a te ia, ua whape mai. E moni, o oe lava, o le alo le atu. O le tala le lei e le li. E maua le malu i le mawai o le awha. E maua le malu i le mawai o le awha. Happy Father's Day, wa whiunga tia kono, fo ilo whiunga te te whono, ma le tupa o li i tātou tanga benga. Nai mole tu fo ia, lo whaanga momonga lofa e tamau tātou puleanga, au whiunga la ki pupo mo sese Victoria Tui, ne yaso tāua, lau whiunga whape foi la wosa taulanga, nau sārewi, kai nane foi no whātoi na whiunga tia kono, e mari psosoani, ma tamau mo le tātou puleanga, lo whaanga, ia matatalo mole ne yaso mo tau, tainane foi le tua o le mai, tama whaasau le langi, so se whai taulanga, ma tama umo le tātou tunu nei Samoa, ma mia tele le aso tama, i whape foi mai lātou, ma whain whatasi mai ma, mai mope awai mai tātou sauninga, lo wha malu nei aso le aso tama. O le tātou tofi baptiso, o le vai lua ino le tua o lona soifua le tangata o whaau whaleina i lona ainga. O na manawa le iai o le tua, o lona ngaupa ia e ola ma soifua ai ia lau le ma au le le ma mātango fia le sio manga o le tangata. O le winga na sakala meta o le papisonga. Ina ia whapa ia, ma ia maunati ma mautofi ai o ia i le awahinga o le tua malona malo. E le ngata fo i le au ko whiri masio, o le sakala meta o wha, mau whailonga i nai tātou, ma vea i tātou ma fita, e fola le malo le tua e le o ni fita e wheo ai mane au penga pe un tātou wa ai le larulangi le nei. Au ila tau o e fola, ma tau ave le ingoa o le atua, o le tama, o le alu, ma le anganga ia. O lona winga o i tātou perfeta. O lona winga o i tātou o si taulanga, e whai taulanga i lo soifua malo ola. O lona winga o i tātou o tupu, o ngafa o le tupu o le atua i lona malo. E le o ni tupu i le neso i fuanga pe o le tātou malama mawaaia, a o tupu e ola pualaina, timu ia la ina, e au auna o le winga le nara tupu pe a tātou tali, whaarumanga i le sakala meta o le papisonga, wha mausadi i le kofine masio, wha oloa i nai a tili i tātou i lona tamau a inga. Folfolanga mua ma le tusi mua tupu, ia i saia. Le matautia o wawenga ma me mamana mga ruenga o fofonia a le atua na whataunuina pe na tupu le na aso. Whai mai e whase lau lima se furu le au whai o fita, ma au tau a paala. Na tau manai nei to ai titi o ila tau e talitonu ma whaalongo ma muri a Elisaia le profeta le atua. O na mate ai lea o le whase lau lima se furu. Wa aluai fwe me o manmalo, o na luto vai ai lea o vai Elisaia le profeta. Na aluai lea ilunga le maunga ho repa, malafi ai.
ai na taia o ia le matanga o le awha, o le mafuie, ma le afi, na solo ai le ia whai na i o ia, i le musa sai o le afi. E le whaalongo lava e li sai ai se mea whapea. Ai se a, na o le atua e mawhai o na whaatinoina mea mamana mea ufofungia o le soifuanga le nei. Mo vai ai le sai, mo le la wā, mo wha maamuru. O no perfecta pepelo, ma le toa telo i la tō o lo fau leisi o so whainga. O na sau leo e li sai mo pupungi o na mata matu i ngutu o le ana. O le anga po o lunga o le maunga le o repa. E masani fo e o na alu iai mo se fei loai, fesila wha iai ma le atua. Le fo i lana fei loai iai, ia Elisaia le profeta ma le atua. O na whaalonga o leo Elisaia, si leo maru wa o le angiangi o le sabina. Wa tai ai o na fōlinga ma ua ulu fia i lona loto. O na whaalonga o leo o ia le musunga le atua Elisaia. Awa e te fiunga o fia. O profeta whaafōlinga e le manu malo ia oe. O na loto tele ai lea, o whaafōwina le malos, o toi whaapawa le mawhauwhau ma le loto Elisaia, e toi tūlunga ma toi whaawau lona malawina. O lo tātou soi fua ma le ola. Telo teime luti ai tātou, ilu i tau ma me fesoa ina ai tātou. E whengo fia na tātou vai. Ngalo ia tātou lo tātou tofi. O i tātou o si tau langa o tātou o perofita o le malo le tua. O i tātou o tupu. O lo tātou ngafa tau le langi. A mawai so e whanga le nei e le aise se vau ia pe whaate e se ina i tātou ma le alofo le tua. E tau i le langi i lo tātou ngafa. O le alofa le nao le tua na tuto ai le pātua o tātou ma le langi. Se ia uma mawai le langi le nei. O na tātou pi iama lea i le tua luna no fuari i luna malo. O le telo i tātou e whaia ina lawe le yo o mai selu i tau. Ai se a, hafo i elo ia tātou le loto whātua ma le loto matala o le anganga o le tua. O mea lofa ia le tua e fōhai le tangata. O le loto fuatia ifo ma le loto whātua. O le whātua o le mea lofa fua le tua ia to e mawe iai o na vei tā ua. Pero feta o si taulanga ngafa tautupu. Ai whamanatu mai a fionga le tua le asurene. Au e tātou te whaavai i mea e le aini ola. O mea pepelo o mea whaafōlinga. O whaapenau na musasae. Ma ua whaamatela ina i tātou. I lo so i fua o auna malo ngola whaapai eina i le tua. A whaatia i tātou le bao o ele tinama le tama. O na vai ai lea o tātou. A o feo i ai le fusia o le alofo le tua na lua tautou ma lua whaapai ai. A whaatia i tātou le whanau ma mātua o tūwhau. Mātua o lo tātou whaiwalo filima o le tausi ma whaafai lele mau lo o lo filima alo ma whanau tutono le ai. O lo tātou walawina fo i lea i ai le nei tai au i a fionga le tua. Au le loto vai. Tari tonu, whātua tua i le tua, e leo le me e nana laina ma lemo pe teru le wai. Le evangelia le asare nei. Whai maina o whae e le waa, o nau leo lau so i le si tua le wai. E whiwane Yesu i e te taro ai muli ai ma le moto tangata ma le toa tele. Nā tō e fia ai, nā tō mawhatia, fia marolo e fia maua le maruso le tino, fia whalolo e le upo. Ona mai a lea o le ngaruenga Yesu a o talana i atu le waa i tu atu. Ai whai mai, it was the fourth watch of the night.
O le vaveao o le a tawhaata masalo po le vao le tolu le wha. Na savali ya Yesu i lunga le vai aro e tuli lo atu le au so. E te ipe telu le vai atu. E iai ata o lo savali mai lunga le vai. O na fe e iai leo le au so, moika fe feo le itu. Whapea mai le aua tau te whewhewe, aua tau te matata, o au o le ali. Ona whapea tino petelu, le ali e, ia o savali atu i ate oi. Ona oso leo petelu i lalo o mane wha au le asavali. E le iau o ia Yesu pena le lua laa ais, ngoto ma le moifo i lalo, ai sea. The moment he took his eyes off Jesus, he sank. He drowned. O le taimi lava nawa, ese ayo na mata male ali. Wa popole mato tu vale le vai lea a wale va ai a Yesu o le atua. E whapena foi tato. O le taimi e vai se lo tato fatu tua o tato vai le taritonu le to anga mafuta le tua le fatinoina o tato o langa fatu tua e male mo i tato le tele o fa vitauli tato te taifu pasi le taimi a o le evangelia le sale nei fa manatu mai ai tato mai le na tama le taua o lo tato. Fix your eyes on Jesus. Sila kolusi. O fōringa au leanga matanga ya tato. But this is the beautiful face of God. O fōringa ia o le tua I lona malo. Awa tato tilo pe whatanga tilo mwha fōringa. I o tato tilo mato uma iai o tato malosi. Lea au auna I le atua I uso a tangata matausi o tato a inga. Fatino tiute pe una bala wina I tato le ola whapa ia ina le baptisonga marko fina maasio. Oka se tamao a inga o le atua le tato te safu wha ia ilunga. Ai ngalo ia I tato e le sausesi e langa. O oea ma o I tato tu ilunga. Savari. O ma le atua. Au ne ngalo ia I tato. O lo whaatasi tato ma le atua e taimi uma. Taimi e lui tau wai tātou ma taimi e fia ai. O le taimi e fia tangi ai ma le taimi e whapena o na soi ai. O lo iai le tua ai filfilo ai lo soi fuamalo wala. Awa nei whapena o le taimi e le lei ai. E iai fo I taimi masei mwha no ai. O lo iai le tua o lo savali ma oe mau lo wau. O le whiau le nā mo tātou le aso le nei toi mati ai lo tātou whainga malanga. O le malanga sā. O lo tātou soifua ma whai malanga o tātou o le nuu whai malanga o le tua. Pe o le nuu o Israelu me e kupito anga I atu I le mea o tā ua o le no fuanga tawhere susu ma le mea. O le aile I tini le tātou whainga malanga. Ai aua le loto vai. Tu ai pēr I lātou. E whaase se ina I tātou, aua le ango fua iai, o tala le matanga, o tala e wha malemo I tātou, o tala e tau wha vai ai tātou, o tala e whai e lea ma lea, wha le anga ai le sio manga ma le tamari anga o le tangata, o le ti apolo, o lo lama, ma tau wha se lama tia, ma mai le I tātou, o oe o le me sina le tua, o le matango fia o le tua, o oe o le alofa o le tua. O le mai maua pe nina I uli li ti apolo le lo tātou wola fia. A e piyama I le tua. A e taulai o mata I le tua. Le se me tātou te fiungo fia. Le se me tātou te vai. Po le ale makangi, o le ale whaititili, o le ale afi. Le fiu, ai sea, pau tātou talitonu I le tua mana malana fuwhanga I sua marie. Sua marie le alofa o le tua e tausi atu e maawasu
Lufo fai tu la fitu aso le bayaso. Fa fien tatou faia. Ino fo ita la fu pe tatou le tu aso aso uma. Haro telo temi tatou te paie tatou te fa vai. Fa fien na fa vai le memo wele manuia. Awa. O lo le manuia malolo manai. Fo ha ele tu e tausi tatou aso uma. Lufo fai tu la fitu aso le bayaso. O le tatou ngangana tangata pa ia o le tua, tangata whaolaina o tangata ua Olaf mo le tua. Sui le ngangana. O le ngangana e a whaina i tātou. O le ngangana e whelafua e masi ai, ma whea inga ai, ma whea se ai. E le whapena fōringa o le tua. Fōringa o le tua, loto maulalo, ma loto whamangalo. E le ngangana i se ngangana e whaabaibai ai tātou. A o le alofa le nao le tua. E tai ai tātou. Aua. A mabae le wha. E maua le malu. A tea. I alu i tau. Ma fōu balenga o le soifua. Maua le malu. Maua le file mu. Whaalolongo i le anganga pa ia o le tua. Le peona iai le profeta o Elisaia. Whalongo i le saupili maru o le anganga o le tua. O lo ofia sau e wheiloa i ma oe le anganga pa ia o le tua. Aua le tāpumpunia tātou whaitoa. Aua e tātou te whiungo fie. A whiungo fie o lono winga o le isa ngā le tua. A whiungo fie o lono winga o le ale au ngā soifuanga ma le langi inua. O tātou nei na no tātou soifua maola ai o tātou o tangata whai malanga. We live a nomadic life i le o langa le nei. I le ema se mea mautu ai o fōai e le tua. Ta pena ai no tātou soifua whaaleanganga. Mō le langa. O oe o le whitawhiti tau. O oe o le au auna le tua. O le profeta o le usitau langa. E te au auna marifia fia. I lo ai. Tātou tama, o whai wālo whilima na fua e le tua i a te utou. O tau tiute, se o mea sina le tua, na wha o loa i o tau. A o tau whaatare le fo i tulou. Ai onu sai, e maua le malu i le mawai o le wha. Tau au au manongi mai. I whai wālo whilima o tātou tama, tai ainga ma le alofa. Tau si o tātou ainga ma le fia. Alofa i whanau, o le lumanai. E leo le tātou tau mawhai e nofo ai au ona mai lātou i a tātou ma whalolo. A le ngalue, e aile ma le afu, o le tana le nā i le tuspaia. A le ngalue, e tele manuia. Ai ia tātou whaatino e peo na wala winai tātou e le tua. E whawhiwhena manuia, whawhiwhena le lei. Lo tātou loto e whale pe ana le whainai, whai se sai, whorituai. O oe le tamale ki. E te taiulu mai tai tono le ainga. O awha le tono le tinama le whanau. Whamangalu, ai sea, na o le whamangalu e mawhaina sui ai le alofa. I le mawhaina sui se feitanga i se feitanga. Na o le alofa ma le loto whamangalo ai e masanga. O le whaiva nai tātou tama, tātou te fuifui lua lava, ma le tua i o tātou tiu te mawhaiva e tau tō lua mai tātou. Ia, na ia loto malos, loto toa. O tātou o toa manu o tātou vai tau mani tupulanga. E leo toi maliu maritile se sine au penga o lai atu tupu i o i lato nu. Talo whai, ia i lato le whatua tua lau kerisiana. E tu mau e tingana wha mata. E le wha vai ai, ua wha pēnau na tangata walina tātou. O lo maliu maritile tātou sa wanga i ngangana, ma upu wha leanga. Ma upu wha pēnau whewawa e ai a inga. A o le whai wale au tātou. Tai ma le lofa lo tu wha mangalo ono sa wha pare. O mea o mai e
o uma na whaapengaina ma whaatamao e ngai nai tātou tamā. Ia ono sai ma ia tātou lawatia. Ia le alofa moli o le atua. Ia whapena fo e manuia le perofeta e whaaloho ma usitai le atua. E manuia o le usitaulanga. E avelo naula e ola ailo na ainga malona tua oi. A wae whaamanuia i ai fufonga o le atua. E manuia le au ona o le tupu. A wae whaia ea le atua i a te oilo na nofo ali. Pa e tu mauma e tau sisi, i lo tofi, tau tuku, e te ngalue, ma e ola whai taulanga, ma e ola whapa ieina. A wā o whaiva nā o le atua maona tangata. Whamanuia tele le atua i a te utou tamā, whamanuia fo, e pa ia o le tātou puleanga, tātou tau whai. Whetau so ai, mea lelei, ia ma mea fo e wapona ti ai tātou i lumo le tua, tātou talo, ia o mai ai tātou le mea lofo le whātua tua, ono sai whai taulanga, ono sai vaenga umo le soifuanga, e lui ai tātou, wā o le nātula le nā o le olanga whātua tua. Fia ngai pēr ma tō tū ngā, ai le mwhaina manu mālo, e mālo le tua i lo nā lofa, mō le tangata, malona whaasino manga, malona siu manga. O le viinga ni tama le alo ma le ngang pa ia. Tātou tutu lai nei e folo le tau tinonga lo tātou whātua tua. O te whātua tua le lia tuatas. O le tama e ona le malo siu malawa. Le na whaia le langi ma le lalolangi. O mea uma o waia ma mea ua leo waia. O te whātua tua i le lia tuatasi o Iesu Keriso. O le alo le tuatasi lava o le tua le ena whanau le tama au le whaia se mea tasi. O le tua mai le tua o le mana malama mai le mana malama. O le tua moni mai le tua moni. O i tātou tangata malu tātou whālu tālu. Nā whio i fo ia mai le lang. Mai o le ngang po ia na liu tinu tangata o ia tāpō o Maria. Wā vea i o ia mtangata. No i tātou na whākolo se ina i o ia a pule po siu pila. Ma liu ai mwhare la was. Ka o le astonu no toi tua i o ia e peun tusi e tusi. Nā whio ai o ia le langi. Ma o lo whio ai le autamtau. Pea toi whio mai o ia le mamaru, e whamsino i e ola mai botu. Non malo fo i le iso ngā tānga, te whātua tua i le ngā. Le ali o le fo i le ola, le whio mai te māma le ana. Le i fungia mbi ia whatasi ma te māma le ana. Me en whetalai mai i ana mai profeta. O te whātua tua i le kale sia e tasi. Pa ia e katoliko e apostoliko. Tātina. Mōre whāmauni no sala, o te whātitari mo te tuai weno, ma leo langa. Tātou whanau lango i le li o lo whio mai le whiri e mui o tātou lotum whamaru si au ia i tātou taimi o whainga tā. Lea, tātou te tuina mo moli atuai o tātou mana onga, patasi ma le kale sia, ma le lalulangi i luma ia teia. Mone Kalesia, ina Yesuani na Australia Cristiano Uma, e Luana Mai, o Cristo está em le Mausono, Mapopo Ma. Santo Sano le whaafonga. Molota Tota mapaia e pikopo o saulanga mati akono. Ina ia vea i lātou ma leo leo mamoe whamaoni e taitaina tarata o le atua ma le lotutele, le poto ma le alofa muti vali. Sa tot salo lea i le ali. Le ali whaafonga. Mo tama uma o le lalolangi, ai mai se tama o tātou a inga ma le tātou a whioanga whaakirisianu. Ina ia whamanuia le atua ia i lātou i le mālosi, le onosai, le soifua mālolo ina le lei, ma le anganga loto o le alofa ma le tiute. Sa tot salo lea i le ali. Le ali e whaafonga mai. Mo
Mo te maa o lo whea ngai malele ai o ni ngā luenga, ngase, tula fuaina, po o whaingata i te tonu a inga. Ina ia lato maua le wha moe, le fisosoani, ma le wha amat whananga mai le alofa o Keriso, ma le langolango o le awhioanga. Tātou talo lea i lea li. Lea li e whawhonga mai. Mo a inga uma. Ina ia vea o tātou a inga mana fuanga o le talo, le wha amangalonga, le wha alualo o le tasi le isi, ma le file e mu, ma ia o la e whanau i le wha tua ma le alofa. Tātou talo lea i lea li. Lea li e whawhonga mai. Mo e o maliliu, ai mai se tama matua o tu malo, mai lato uma, sa avea matama fale anganga mo i tātou. Ina ia lato mapu i le file e mu, ma le malama o le malo o le atua e whawawau. Tātou talo lea i lea li. Lea li e whawhatofu mo. Le wali nei a Sam i sau, natuluna lusu tasi o tausanga, pe foi Jeremiah sultana tolo no rusu tsanga le nei aso ma le nei vai yesu ia pata se foi ko ta to fa madu la to so foi ya le le tua ia foi tsanga i tele mese le to anga le tua mo le malusi ma fia ia o no mo ainga ma le kalesia pa pe foi no man to te mai ya alai fai langi fu longa fa natu le nei aso ia lona aso tamai le malo le tua ata sei mo tatu tau ainga wala via i le nei soifuanga anga le le tua ma watu la tau le ola e wha wau o le tatu talo le i le li le atua e lo ma tau tama alofa o lo walo Yesu Keriso wha le mui nai o ma tau e wha tea e se ai ia meo vai ai ma tau ai wha marusia ma tau wha tua Talia mātou manaonga, mātou talo, mori atu I lau fio, e alatu I a Keriso lo mātou ali le whawawau lava, Amen. Thank
Talo i tali lea la tātou tauranga le tua le tamai o na le manauma. Le atua e le malosi o me alofo mato moli atu. E mai lau fio ia e talia le moringa lau e kalesia ia vei o sakala me tolo mato fao la tanga. La mato talo leo no ke riso lo mato wali i. Yo fata sile lima oto. Tato fa fetai, il aliolo tato tua. Maule tua soi fu fa va we o malo simala va o simitum tanga fa ya mo ma to fa ta ya te o. O le tele na walo o lofa na e fua ina mai ai mātolo walo e vea mau mātolo ngiola, a wina mai o ia e peo se tasi u fōringa ai mātolo o i lava i mamama, o ia mai le angsale ne ai loa mālofa mai ai mātolo, wha peo na i loa mālofa i a kerisi. O au mea lofa o le lofa tu no na lei loa o no le leo sitai, o toi maua nei o no leo sitai o lo walo. Mātou te vivi a toe le lie, ka tasi ma ngelu ma le aupa ia uma, lala to pese fai tu mau o lovi inga. Ia vea i la tō mo i mātou o le tino ma le toto lo mātou ali o Yesu Keriso. Au le tu ina tu i le otu se oti nei tali e lona lava mali e. Tango i le areto ma vatu i ato le whawhitai. Tofi tofi e le areto ma vatu e lona uso ma le whape atu. Nā whitango fia iai o tō uma ma a iai o lo tino le nei o le a fōi na atu mo tō. Mai al tau mawhitanga na tango i alipu nā watu i ato e whawhitai ma le ingo tu atu leipu ilo na uso ma le whape atu. Nā whitango fia iai ta, nā whitango fia iai o tō uma ma i au tau whainuai o le ipule ne o lo toto le whenging fō ma le whāwa wau o le a whamaningine mo tōm tangata mo le whamanga lo ina o sala. Yo tō whaia le nei sāu ninga o le whamutunga wa. Misterio le fatua tua.
tungo lon moni molon toi tu mātou toi mori lau fiole nei a reto le ola mal nei por whaarutanga. Mātou whaftai a toi walo ia mātou tu i o ruma mauau nei lau fio. So soan mai ai mātou mo mātou whaanga le tino mātou keriso e whātas tas ia mātou le mautanga e tasi le ngampa ia. Le ia mantua lau e kale si e lau langi a toa e mātou wola le alofu. Whātasi ma lio su whālo mātou ta māpa ia o mo seselo mātou e pikopo. Le tu ang sale au fai tofi uma malone inu mai la to toi fo ta ina mo lo malo mai se ya ta ma u malava fa malia ya la to man tu ma to ai nga usu ma to fa fine o ya tu lo la to malo longa ma le fa mo le toi tu ai ta lia la to fa tasi ma tanga ta ma li man mal mala mo la u fi alo fa mai ai ma to malava e ma to nga ma to ta wai fa tasi lo la fa va mo maria o le tinata o po le tua. Iosefo pa ia lantane, pa tasi e ma apostolo le o pa ia umo en fatino ina lofi na ngalo i tūpulanga umo. Mātou te fia bim whane ne fatasi mai lato i lau o fio. Na latu lo walo i Jesu Keriso. Le ta mama manai ono ia fatasi mai ana ia te ia. Ile mafutanga male anganga pa ia. Ole vinga male mamalo ato ai lawa fio. Ile faba bau lava.
Ilo wala muti vale whasau mātou mai leang saram pui mātou mai atu ngalungang. A mātou whātaptali atu male whāmui moe fia mo le fia mai lo mātou whaolo Yesu Keriso. Apostolo tu atu ia te oto lo file mu. O lo file mo te whai atu ia te oto au ne si sila mai a mātou on sala. Ai le whātu tu lau e kale si a mau mai ai mātou le file mu ma le tasi o lo mālo. Le ua e soifu ai mo le whābabau laba. Ia ia te oto tu mau o le file mu o le ali. Tātou whaino ai nei, whaino mo le file mua Keriso. Auto Yesu Keriso le alo le tua, le nā te vai seang sala le rolangi. Manuia i la tō mai tātou umalau. O walauria lantari suanga pa ia, le ali e o te leanga. O na e a fio mai a te ao. Ai tau,
tau si ai mātou i ne mātou whamaoni le malamala mola o kumoni. La mātou talo leo no kiriso no mātou ali le whababa lava. Tātou tutu lai o umare talo ia whaatasi le ali ma o tau. Kamlu ya le tua ya tau leo na le mana umale tamau le aluma le anga